Cukup baik, tunggu kawannya. Jangan, buset. Temen lu ini gua. Siapa lu? Gua Jarot. Oh, Jarot. Kira-kira lah datang ke rumah kawan orang assalamualaikum, malah gua pukul. Udah lama kita gak ketemu. Maksudnya tujuan lu ngapain datang ke tempat gua? Gua datang ke tempat lu. Kita pengen nyamper ke rumah juragan. Oh, jadi kita ke rumah juragan Iwan. Iya. Kebetulan emang lu lagi gua tunggu. Jadi begitu. Sekarang jangan lama, kita berangkat ke rumah juragan. Baik, kalau gitu kita samper ke rumah juragan. Waduh, sore-sore begini, namanya masih sendiri. Nah, ini saya terkenal ini, saya juragan kaya di sini, cuman saya sendiri, kagak punya bini. Nah, kebetulan nih saya lagi mau nyari calon bini nih. Bicara tanah, tenang dah tanah tuh. Tahu Tanah Abang kan, Tanah Abang? Oh, tanah saya tuh. Nih ngomong-ngomong, sore-sore begini centeng belum pada datang nih. Mana saya pengen ajak dia jalan ini. Waalaikumsalam. Wah, tuh kebetulan loh. Wah, alhamdulillah Pak ini. Salam. Ini bagaimana nih? Lo udah 2 hari kagak kelihatan, berdua kemana aja? Maaf juragan, kemarin kan habis Idul Adha. Ya. Saya motong hewan kurban jadinya. Oh, motong hewan kurban. Nah, sekarang begini Pak Centeng. Ini kan namanya saya masih sendiri ya. Nah, ini saya punya dedemenan. Nah, anak ibu warung lo kan. Oh, yang di pinggir jalan. Nah, itu kan kelihatannya, wah, demplon bener. Iya, bener. Nah, sekarang begini. Lalu jangan langkain juragan. Sekarang begini nih, berhubung hari udah sore, ntar keburu malam kita tengok ke rumah dia. Kita ngelamar. Iya dong. Waduh, hebat juragan. Biar gini kan juragan lu pengen punya buset pendamping. Lah iya. Ini hari jangan pakai lama. Ayo lah, saya kawal. Ayo, duluan. Ayo kita kawal. Gak usah pakai lama.